Halo, assalamualaikum momis. Bingung kalau batuk pilek, anak dikasih obat kimia nggak mempan nih, pakai obat-obatan herbal, bawang putih disangrai, dikasih minyak telon, ya secukupnya minyak apapun itu, ya. Terus digeprek, diulas, olesin ke perut, ke leher, ke punggung, ya. Bisa melegakan tenggorokan, nggak rewel lagi tengah malam, nggak minta air panas lagi tengah malam.